Ahora llegamos a la parte de la lubricación y pues aquí es muy importante echarle abundante grasa a lo que son nuestros rodamientos, ¿vale? Para que pues no haya ningún problema y giren correctamente, ¿vale? En este caso pues no presentan ningún juego, funcionan bien. Vamos a echarles bastantita grasa que penetre bien completamente y después pondremos su cubrepolvo correspondiente. Yo para no ensuciarme ahorita le voy a untar con un desarmador aquí y después ya procederé a meterle el dedo. Limpiar el exceso, se presionenle bien para que entre por todos lados la grasita y pues mejor que nos sobre que nos falte grasa. Créanme, cuando me pasó con los valeros de adelante, de verdad hubiera preferido que tuvieran un lodazal de grasa que no hubiera tenido y se hubieran tronado. Como pueden ver, pues esto yo lo hago al menos cada año. Trato de pues, engrasar los valeros o cada 6 meses con el servicio, ¿va? En este caso pues yo hago estos videos para que pues quien no quiera llevarlo al mecánico pues lo pueda hacer directo desde su casa con las herramientas, pues sí, así como las que yo tengo. Ya no soy experto, pero pues creo que esto es básico. Esto pues al menos si tenemos una moto lo tenemos que saber, ¿sale? Bien, ya tiene suficiente grasita y ahorita vamos a poner lo que es su cubre y limpiar el exceso que se nos salió de estos lados, ¿va? Ya lo pueden ver de este lado y pues del otro lado está bien su tapa, pero ya salió la grasa, así que significa que va bien. Este valero, si lo cambia, no sale hacia adentro, sale hacia afuera y hay que tener mucha precaución, ya que pues se llegan a romper o a tronar estas partes, ¿no? Estos tornillos, los cuales pues sujetan este. Lo que hacen pues es meterles unas tuercas o un tornillo atravesado y pues bueno, lo principal es conservar el original lo más posible, ¿no? Así que pues es un tip nada más. Limpiamos bien los excedentes, que no sea un cochinero tampoco. Vale. Ya, ahí está. Vamos a ponerle su paque, bueno, su cubre. En este caso lo tenemos, es un 62.4 RS, que es el que va en el porte Sprock. Vale, como pueden ver, igual de este lado lo trae 6204 RS. A ponerlo correctamente ahí. Ahora sí nos quitamos el guante porque aquí sí necesita un poquito de presión con los dedos y pues como ven hasta la grasa sale. Eso significa que pues, quedó muy bien, quedó con bastante grasa dentro, fuera, en todos lados. Esta grasita nada más la vamos a escurrir aquí a los lados y al centro, ¿vale? Los lados y al centro. ¿Para qué la grasa? Pues ahorita con estas lluvias pues la grasa, el agua entra por todos lados, hasta por las orejas. Pero pues ya con bastante grasa ya le va a impedir un poco que entre esa agua y pues llegue a causar algún tipo de daño o corrosión, ¿vale? Como ya vieron, pues ya salió de este lado la grasa con esa presión, no sé si se alcanza a ver, y pues le vamos a limpiar el excedente también a nuestro trapo. Voy a untarlo de ese lado, nada más. Listo. Ahora también vamos a agregar un poquito de grasa aquí en nuestro buje. Esto pues para posteriormente meter nuestro tornillo. Aquí que les sugiero que les den unas vueltas aquí a este. Digo, yo me resbalan las manos. Todos si pueden denle unas vueltecitas para que se acomode la grasa bien.
unas vueltas para que se acomode bien la grasita. Listo, muchachos. Así rueda como nada, así súper fácil, mantequilla dirían. Tiene bastante grasita, ¿va? Bien, ya que está lubricado nuestro sprung, vamos a proceder con nuestra rueda. Vamos a comenzar de este lado primero, que la pueden ver, esta no la puedo alzar, así que le vamos a meter su posteriormente en la edición. Bueno, ya lo van a ver con y aquí pues es el mismo, ¿vale? Pero le damos su cubre polvo. En este caso tenemos medidas diferentes. Para el de aquí parece que es una medida 63 RS3, ¿va? Sí, que es el que va aquí, porque del otro lado tenemos igual otra medida pero es más chiquita, ¿va? 63 RS3, el que va del lado del freno, del disco del freno. Vamos a ponérselo igual, mano descubierta, que entre bien. Hay que tener cuidado de no ensuciar las llantas. Quedó. Ahora vamos por el cubre polvo. Es este que tengo de este lado. Igual ya está limpio. Y aquí también le vamos a poner un poco más de grasa, solo para que no haya ningún tipo de problema o filtración de agua, o si la grasa funciona como un sello. Y pues este es grasa general, no es cualquier grasa común. Para este, aquí está la medida, es un 70, TC 304783, ¿vale? WRO es este. Listo, ¿vale? Aquí es donde van nuestras gomas de impacto y nuestro sprocket. Ya lo limpiamos, ya lo acomodamos bien y pues ahora viene la parte de la lubricación. Solo que primero vamos a meter nuestras gomas de impacto. Igual vamos a darles una pequeña limpiada con el trapo. Digo, está mugroso. Y pues van de la siguiente manera. De hecho aquí esta tiene ya las marcas. Aquí entra una. Pueden ver, esto es lo que pues salva, donde agarra los golpes, como pueden ver del sprocket, el torque, aquí se viene reflejado. Y estas gomitas pues son las que aguantan todo ese impacto. Si no las tuviera, pues obviamente se haría un golpe o tendría un desgaste mayor en la pieza. Así que pues igual hay diferentes calidades. Las que todavía están súper chafas, están un poquito mejores. Hay otras que son más sólidas, más duras, creo, son rojas. Pero yo que tengo estas todavía aguantan, así que pues no hay necesidad de cambiarlas. En caso de personas de la Cargo GL, Honda Cargo GL 150, ¿va? O de la CB 190 me parece. Pero bueno, aquí las pueden ver. Las pueden ver un poquito más a detalle. Y así entran para que nuestro sprocket entre de la siguiente manera, así, solito encaja y ya, no hay movimiento, ¿va? Ahorita lo voy a dejar para afuera y vamos a engrasar todo lo que es nuestro valerito este. Muchos preguntan, oye, ¿tú cobras o haces estos servicios? No, no los cobro, bueno, no los cobro, ya que o sea, lo hago para que ustedes lo aprendan a hacer. No es que no me anime a hacer los servicios, pero pues hay veces que nunca conoces la situación de la moto, cómo viene, cómo la haya tratado el dueño. Y pues para qué nos hacemos, bueno, yo para qué me hago cargo de eso si yo no me dedico a eso, ¿verdad? Así que
Esto lo hago para que ustedes aprendan a hacerlo y pues ya cualquier duda o cosa, pues sí vayan con el experto que sabe que es el mecánico para que pues, los oriente. Esto es solo mantenimiento preventivo. Ya en algún caso que llegue a ser un mantenimiento correctivo, si yo lo puedo hacer, lo voy a hacer, y si no, pues lo va a hacer un experto, ¿va? Pero pues esto es mantenimiento preventivo únicamente, ¿sale? Ahí está. Listo, muchachos. Ya quedó bastante bien lubricado, con bastantita grasa. Vamos a poner ahora su cubrepolvo del valero. Y va de nuez, este es un valero 6203 RS. Bueno, así es el original. ¿Sale? Ahora sí, ya con esto entra este en su respectivo lugar. Sería aquí. Lleva también un cubrepolvo, que es este, que ahorita igual en su momento vamos a engrasar, que es un 304772, ¿va? ¿Es este? Para que lo tengan en mente. Y pues le vamos a echar más grasita aquí arriba. Bien, eso ha sido parte de la lubricación, todas nuestras partes móviles del eje trasero. Falta aún lo que es nuestro eje y bueno, nuestra rueda más bien. Ya la rueda ya está, solamente para montar, y eso lo vamos a hacer en el siguiente video, ¿va? Que ya sería el ensamble de la tijera y también colocar lo que es la cadena. También es en otro video para limpiarla, cómo colocarla, y también vamos a ver cuántos eslabones tiene, para por si compran una cadena sepan cuál es la medida correcta de eslabones para ajustarla y cortarla. ¿Sale? Saludos y síganme y suscríbanse.